Ако питања кои кажете идват, патрон Шако од Германија. И да не забравим за кралицата од Дисбург Рабије. Те са најдобрите, Германија имат пари многу в тях. И Шако Боса најбогат. Şako çocukların çok özel, onlar bir numaradır Germanda. Kızların senin çok güzel, annelerine çok özel. I da ne zabravim za Šako patrona od Peštera. Tvoje najdobrija čestna Bolgarija, pari mnogo v tjah. I Šako Bosa